Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen BJP candidate Surya Rongphar lapen Lunsing Teron aphan Deithor along vote kerek amei kangni. Assam Legislative Assembly election along BJP pen kachetoidun number 108 Bokajan LAC lapen Howraghat LAC apharman pini Deithor pathu aklam along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen 108 Bokajan LAC pen Surya Rongphar, 109 Howraghat LAC Lunsing Teron apharman vote kerekpi. Laso vote kerek amei along MP Amarsing Tisso lapen EM Richard Tokbi pen danglok kaprek kaprek kethe keding atum chetongdunsi mei ardi pidun. Lapu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen lamthe kejaipon ke Assam along puthot BJP sorkar kacharilo pulote atok anu an tame kachingthur asai klemponpo lapen Orunodoi tame pabatponpo lapen ration card along tame non pen ke sini, jangthu, dali tame akejoi pensi longponpo. Sonsi apulling tin along kachingthur aphan lakh 10 piponji puta mei along ningjepon. Tarapung pen nelitum apherangke Joysing Teron, News Fast Karbi Anglong sahem along birta nangpale. Neli BJP along nangkedun nangkok alamthe abangke neli APHLC along keklem neli chepadukpik lapen active apik neli ke. Lasi non abangke neli ajat pen le klem pusitame neli deng along thangta ave pulotangte takam ave pen chenglok meeting le dunji pusi un-elo. Apotsi pini abangke neli matha etlo, ajat pen le klemji seta ruling along dodunde pute neli klem thekthelo pu matha pensi ruling party along kevanglo. Lasi ning chethelo, alanglitum pen seta neliphan seta nanglangponpo pusi ning chethelo he. Lasi pini APHLC pen abang neli BJP along pini pen ning aklong pensi join dunlo. Lasi kevangjilang MLA election along setame un-an pen cherapdunji chetodunji aphansi tebok tebok helo. Lasi neli kecherapdunji aphansi pini election aphrangsi neli vanglo. Neli along pen ini ke bang 52 kevang pini. Oh, amatsi Diring pen dolang, amat Diring asor abang pini hala diya dokok, la nelitum a-president abang he. La PS president abang. APHLC pen kevangji de dolang ma? APHLC pen kevangji dolang, la non muthe neli ta kedamji apor avedetlo, un pen van kachingki unsi chevang unchot he. Sa lapji ta neli ta neli ok kam me un-e. Tangte nangli poisa ajoine ma ma nang? Neli poisa ajoine pu ke kalilo, majok le vang seta lake party rat asai keklemji pulotangte tangka aphan matha rong te rat aphan keklem. Apotsi lake rat akam klemji pulote ahok pen nangli klemdun, nangli tangka ta longpo seta klemdunde, dunjui pen ta nangli dodunjui pen ta nangli ke dun ako. Lasi kedunlo pute ning aklong pen kam ta klem nangpo, neli ahin pen kipu abang lalo. Labangke neliphan komane tangka nangpipo pu le nangkehang lapu ta kali. Neli methang jongjungsi neli ning kangsam pensi local MAC lo, toho VDC chairman lo, Sarkoi Rongphar kehai la, itum pensi, behe la town committee chairman Vinson Terang, alanglitum pen che-contact si neli, amatsi sar aphan nangchetong tha pusi sar along nangchetong tanglo, lasi pini abangke arnisi si join lo he, seta pini abang monit chevanglo, lasi pini join lo, next sitame mo hiri Dolamara along candidate pen kam doji pusi pu la, oso sitame neliphan nangpachetong doji monit jongsi do pusi kechevangji aphan ta apor pilo he. Tangte nangli kedamtang apor abangke BJP sorkar chokche pusi metheng chom otan ahut nangli kehang ketaram. Di, hala social media pa-umplup. Tangte laso aphrang ke nangli BJP atum keklem kedam akimi thekdun longledet ma? Hala non so aphilang abangke opposition party pulotangte lake kedobom asorkar ruling atum aphan ke majok setame lake sorsarpo. Ajat pen setame kecheklem chokche pu non kedam chokche pu pen chenglok seta lake sorsarvek pu majok. Neli puta kali lo mantu tin ta lo pulo. Non nangli kopi akemang lo la BJP along abangke? Kemang mane neli abangke la non kipa parliamentary la non MLA election ahut jongsi pahaidun thek pulotangte mo eson bak akerap longdunji ma lapu le. Non ma nangliphan nangkechechakluk ason dolo ma avela? Neliphan nangchechakluk pu abangke non ta ave. Ahok alam si pudak supan pen neliphan tangka pu seta nangpipelang non ma ke. Kam jam kadokave kam jam pu seta non ke election period lake kam ke non ke klemdunlo majok ta chini. Lasi nangchechak seta neli ta bisat selo ba, komane seta lake non ke kam pu seta bisat selo mati di. Lasi neli abangke la hai pahaidunji aphansi bor-idunpo, haidetlo pulotangte neli ta kehangji ajakong dopo. Neli methang a-PS pen chenglok seta kepahai aphan bor-i kedamtang seta me remde remde lo. Te lake. APHLC avelo pu abang ke puni seta na ajar party seta asap sap ke lake dolo. Majok along seta avepin pu ke puni lo mati. Laso opposition party ke asap sap ke do nangkok pu ba dolo lake. La abang ke ilitum non abang ke Bokajan abang ke hiri isi abang ke alliance dokok aputhak apot akhai Roton Engti aphan seta inut banghini atum aning kedokde abang do. Lasi kehaiji aphan abang ke chance avedet tahai he. La abang ke un-edetji. Te Roton Engti kehai aphan seta aning kedok abang kom. Karbi আংলঙৰ ৰাইজ যেনেকা ডেভেলপমেণ্ট, আগৰ এনেকা ডেভেলপমেণ্ট নাছিলে। আজি যেনেকা আমাৰ তুলিৰাম ৰংহাং নেতৃত্বত আমাৰ CM Himanta বিশ্ব শৰ্মাৰ নেতৃত্বত যিটো ডেভেলপমেণ্ট, বিশেষকৈ ডেভেলপমেণ্টৰ কাৰণে মই এই দলত যোগদান কৰিছোঁ। আগতে এনেকা ৰাস্তা পদূলি ইমান ধুনীয়া নাছিলে, বেয়া আছিলে। তাৰপিছত যিটো ৰাইজৰ সা সুবিধা যেনেকা আছিলে, মহিলাবিলাকৰ সা সুবিধা, তাৰপিছত আমাৰ পুৰুষবিলাকৰ সা সুবিধা, সেইবিলাকো বহুত ধুনীয়াকৈ হৈ আছে। সেইটো যিটো সিহঁতৰ ডেভেলপমেণ্টৰ যিটো উদ্যোগ আছিলে, সেইটো কাৰণে মই এইটো দলত যোগদান কৰিছোঁ। আৰু কিবা আৰু বিশেষ নাই আৰু, মই ইমানেই কৈ মই মানে টাউন কমিটিৰ চেয়াৰমেন আছিলোঁ মই বোকাজান টাউন 2012 আৰু 12-13ত, তেতিয়া আমাৰ তুলিৰাম ৰংহাং দেৱে CM আছিলে। এইটো কাৰণে মই বিশেষকৈ তেখেতৰ যিটো নেতৃত্ব, সেইটো নেতৃত্বত শলাগ লৈ মই কংগ্ৰেছ দলত যোগদান কৰিছোঁ। এইবছৰ যিহেতু নেকি কংগ্ৰেছ আৰু APHLC opposition party একেলগত প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কৰিব বিজেপি। কংগ্ৰেছত আপোনাৰ অভিজ্ঞতা আছে। এইবাৰ কি হ'ব? আপোনাৰ কি প্ৰতিক্ৰিয়া? না, মোৰ ইয়াতে কাৰ্বি আংলঙতো পাঁচটা পাঁচটাই জিকিব, এইটো কোনো হেৰি কৰিব নোৱাৰিব। পাঁচটাতে আমাৰ বিজেপি আশা, মই আশাবাদী যে জিকি আহিব। Isi kelanglo, Duarbagori constituency election a rally. Laso election a rally along sitame pini dak aphai kedang atum theklongpo. Dak voters ke 18,000, po 15, 16,000. Sita pini dak kachetong loksi bang 12,000 bak do nangtum chingdo chair det si dak 12,000, 1,000 extra dolang. Lapen ke pini dak laso election a rally along APHLC organizing secretary Jirsong Rongphar la team 1,107 adon atum pini APHLC pen che-osi BJP a party along nangchepokdunlo. Congress district dun maiphu alangli ex Bokajan Town Committee a chairman lapen anparta Karbi Anglong Bengali Homaj pu laso a chairman Chandan Patikar tame pini alangli tame BJP a party alongsi pini nangchepokdunlo. Lasi lason cholo pini abangke. Hala special ticket, Chief Minister special ticket along police along 10 lakh, 10 lakh, election aphrang pi, Oh, la non pipo, order pilo pini penap hedi. La pipo bill non si la. Mohet tame neli la pandal along ta pulo. Ladak mama ketang tangan ke non prapjin pen pini penap nini nithom pi-etpo. Sir, tangte la Merabheti ba Deithor Rasamala along tovar avedet laso aputhak pini puji ba. La tovar ke do, kave demand ke non tovar tiyari aphansi neli pangdak ponlo ke. Dei. Chokpo Sir, opposition party atum la jasemet abangke dak nomination file lo. Anke ladak Howraghat along ason son ke Congress a candidate ta do, lapen APHLC candidate ta do, lasi laso aputhak pini pini masa latum. Congress pen APHLC pulote latum ke aphrang ke keche kebi atum aphan amen ingthan nangji. Voter list pen. Keche kebi atum aphan longle, apatta pi longle, dim klongpek longle pu atum si ako latum ke, ladak ke keche kebi adim alongsi latum ke mai meeting kedo dampo ke anke, dorapetpo ke ante. Nangtum ta pajirpo lo ke ante. Ke Congress pulote lake Miya dolo, keche kebi dolo, Bengali dolo, Bihari dolo, Miya dolo, sob dolo ke. Alliance a candidate ta do, APHLC a candidate ta do, sir, laso ateng putane BJP ke hai-etlo. Lasi kopilo pupo laso. BJP latum le jat le do sita pini Karbi Anglong arat ke alangtum aphan ke people rejected. Rat si ka-reject. Pupe te pini ason son Jirsong Rongphar ason election ahut si pini nangke-join dun. Pradip, Chandan Patikar tame pini District Congress pen chiri si tame itum party along BJP party nangchepon. Non nangtum theklongji. Dak non Chief Minister kevang Bokajan LA constituency alongsi 11,000 plus Congress lapen APHLC che-o si dak ilitum BJP party along nangchepa-unpo. Sir, sir, nangli haidet la. Ne haidet la hai tovar. CM lapen lona MLA. CM ta chobompo.